إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ХӀай лераме бусалба нах, дуьххьара сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до аса АллахӀах кхерарца, баккъалла а АллахӀ Дела шех кхерчаьрца, дика хилчаьрца цхьаьна ву иза. Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман диллина нах, шу АллахӀах кхерийла, цунах кхера хьакъ ма-дду, шу далане ла ма лол, шу бусалбанаш долуш бен. ХӀай лераме бусалба нах, вайн массарна а ма хаъара, хӀинца хӀара цхьа ши-кхо бутт, хӀара ун бала баьржина, хӀара мохь дӀабаьхьи-кх вай массара а. ХӀора а шен-шен чохь висина, хийла сага тайп-тайпана хӀуманна ойла йина хир ю. Делахь ас ойла йина йолуш йолу хӀума дийца лаьа суна тахана. Вайна тӀехӀоьттина долуш долу хьола цаннеха дукхачара йина хир ю и ойла, делахь ма Ӏилма эшара вайна аьлла, ойла йинера ас. ХӀунда аьлча имам ШафиӀис боху, Дела реза хуьлда цунна: «من أراد الدنيا», боху, ша дуьне дезаш верг милла валахь, «فعليه بالعلم», боху, Ӏилма Ӏамадойла цо шен дуьне дезахь, боху. «ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم», боху, эхарт дезаш верг милла валахь, Ӏилма Ӏамадойла цо, боху. «ومن أراد الدنيا والآخرة معا», боху, дуьне, эхарт цхьаьний дезаш верг милла валахь, цо Ӏилма Ӏамадойла, боху. Ай, муьлххачу хьолехь а Ӏилмано хьуна зе деш дац, пайда бар доцург. Кхечу шен къамелехь аьлла-кх имам ШафиӀис, Дела реза хуьлда цунна: «من أشرف العلوم الدين علم الشريعة», аьлла цо. Уггара хӀокху дин Ӏилманашкахь ахь хаьржича, гӀолехь долуш долу Ӏилма фикъхӀ Ӏилма ду хьуна аьлла, шариӀат Ӏилма ду хьуна аьлла, хьанал, хьарам къастош дерг. «من أشرف العلوم الدنيا», аьлла цо. Кху дуьненан Ӏилманашха хьо гӀолехь дерг дезаш верг валахьа, гӀолехь долу Ӏилма дезаш валахьа, علم الطب ду хьуна аьлла, лоьран говзалла ахь Ӏамаяла, и уггар гӀолехь долуш долу Ӏилма ду хьуна аьлла. Вайн гина долуш долу сурт ду-кх иза, мелла лоьрийн говзалла езаш хьал дара-кх вайн тӀеӀоттаделларг. Вайна массо а хенахь езаш ю и лоьрийн говзалла еза вайна. Дин Ӏилма деза вайна. Иштта кхидолуш хила долуш долу Ӏилманаш а вайна дезаш ду цхьа шеко йоцуш. ХӀунда аьлча хӀара маьждиге дина хила волуш волу стаг шен цхьана говзаллица, аса ахьа динехь, масалан, чу да ма магара яра шолгӀачу дийнахь. ХӀара масийтта шарахь лаьтташ ду хӀара шек дӀа а доцуш, шен говзаллица хӀара дечара дина хиларх тера. Оцу кеппара муьлхха Ӏилма вай динехь дезаш ду вайна. Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: «قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون», боху. Ахьа алахь боху, цхьаьна бохуш буй те алахь боху, хууш берш, ца хууш берш. Ткъа вай дика кхета ма ца кхетий вайга иштта аьлча? Масала, Дала боху кхечу аятехь: «قل هل يستوي الأعمى والبصير», боху вай дика кхетийтархьама. БӀаьрзе верг, бӀаьрса ца гуш верг цхьаьна вогӀий алахь ахьа цаьрга боху. БӀаьрзе верг арахь сирра ялахь, арахь бода балахь, юххехь стаг воцуш, цхьамма куьг лаьцна а бен аравала йиш йолуш стаг вац иза. Амма иза жехӀил стагах тарвина, Ӏилма доцучух. Амма Ӏилма долуш волу стаг хьенах тарвина, бӀаьрса ца гучунах тарвина. И бӀаьрса ца гуш волу стаг муьлххачу хенахь, дийнахь, буса араваьлла, миччахьа дӀаваха йиш йолуш ву, хӀунда аьлча цунна гуш ду. Оцу кеппара ду Ӏилма долчуний, Ӏилма доцучуний хьал. Цундела кху динехь долуш долу хӀума вай дийца даьхча, Делан Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «عالم واحد أشد على الشيطان من 1000 عابد», боху. Цхьаъ Ӏелим стаг, цхьаъ Ӏилма долуш волу стаг, иза 1000 стаг вуй, 1000 стаг, маьждиг чуьра ара а ца волуш, дийнахь, буса Ӏибадат деш волуш болу нахелла хала ву боху шайтӀан лело. ХӀунда ву иза? Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: «إن الشيطان عدو لكم فاتخذوه عدوا», боху. Баккъала и шайтӀа шуна мостагӀа ду шуна боху, цунах мостагӀа лаца иза шайна боху. Оцу Ӏелим стагана и шен мостагӀа мила ву хаьа цунна. ТӀаккха шен мостагӀчо шена лелош йолу мекарлонаш, шена йийр йолу кӀелонаш йовза ма еза цунна, цунах ларвалархьама. Оцу шайтӀо шена лелош долу хӀума ша до иза Ӏелим стагана. Амма Ӏилма доцчунна и ца дойзу, тӀаккха Ӏилма доцчунна шайтӀано хӀун до? Цхьана дийнахьа, хьан волахь, хӀара цхьа къа дий, хӀара-м доккха дацара, хӀумма дац, хӀара цхьаъ дара, хьо вуно Ӏибадат деш саг ма ву хьо, Дала гечдийр ду хьуна, олий, и цхьа къа дойту, шолгӀа дийнахь кхинаг дойту, иштта Ӏаржлуш, дог Ӏарждала долало цунна. ТӀаккха цхьана дийнахь и шайтӀано да догӀий, хьуна хӀара маьждиг оьшуш дац, олий, куьг лоций, дӀа а вигий, дакъаза воккху цо иза, Дала лардойла вай. Амма Ӏилма долуш волу стага, цунна хаьа, ша шайтӀо галвоккхучу хенахь шена еш йолу мекарлонаш, и ша долу хӀума дойзу цунна, цундела и Ӏелам стаг лело хала ву аьлла, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шайтӀан. Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохьа: «إنما يخشى الله من عباده العلماء», боху. Баккъала шех кхоьруш берш, баккъала шех кхоьруш берш шен лайш юкъахь, уьш Ӏелам нах бу шуна боху. Бер гина-кх вайна, хӀинца такха доладелла долуш долу бер, летта цӀе ялахь, оцу цӀерга а дӀадоьду иза. И цхьа чудужур долуш и бер меттиг ялахь, текхе цига корта а тухуш, чудужу иза, ша лаздой ца хаьа цунна. Цуьнгахь Ӏилма дац, цӀе йогӀуй ца хаьа цунна, вагавой ца хаьа цунна. Эцу ша чудоьжча лазор дуй ца хаьа цунна, цундела дагӀа а доьду, цига чу оьхку иза. Цунна Ӏилма дац лардала. Амма Ӏилма долуш волу стага и цӀерга а ца оьхку, и ша чувоьжча лазор волу метте волчу а ца оьхку иза. Оцу кеппара шайга Дала Ӏилма делла хиларх терра, и Ӏилма Ӏамо цо бахьанаш лелийна, тӀаккха Дала делла цунна иза. И АллахӀ реза ван некъаш лело хаьа цунна, и АллахӀ шена оьгӀазло йоуьйтур йолуш йолу хӀуманах ларвала хаьа цунна. Цундела баккъала шех кхоьруш берш шен лайш бу аьлла, и Дела дика вовзарх терра, цунах кхера ма-беззара кхоьру Ӏелам нах. Вай хӀинца, масала, цхьанне новкъа ма догӀийла, вай бакъдерг дӀа ца дийча ца долу вай, вай ала олу-кх хийла, вай дешнаш бакъдерг ца дуьйцу вайна олий. ХӀунда ца дуьйцу, вай бакъдерг дийцича мага а ма ца мега вай. Ӏабдуллахь ибн Мубарак бохуш волу цхьа табиӀинашах хилла, цхьа Делан гергара стаг. Цуьнга хаьттина хилла-кх цхьана дийнахь: «Хьехам беш цхьа а вуй вайн тахана?» аьлла. «Хьехамчаш бан буй вайн?» аьлла. «Бу», аьлла цо, «хьехамчаш беш-м дуккха нах бу, хьехам бича хьалавоцуш цхьа а вуй ала», аьлла-кх цо. Цундела вайна хӀун хуьлу, вайх и бакъдерг чӀогӀа хала ду иза, чӀогӀа деза ду иза. АллахӀан гергахь а деза ду иза, вайна гергахь а деза ду иза, хӀара дуьйцуш волу суна тӀера дӀадоладелла бан ас, цхьанне хӀума ала гӀерташ вац, суна тӀера дуьйна дӀадо хӀара ша дерриге ас дуьйцуш дерг. Дуьххьара сайна дуьйцуш ду ас хӀара. Далла гергахь а деза ду бакъдерг, вайна гергахь а деза ду. Далла гергахь муха деза ду? Имам ШафиӀис аьлла-кх: «أشد الأعمال ثلاثة», аьлла. Уггара еза Ӏамал кхоъ ю хьуна, аьлла цо. Церах цхьаъ хӀун аьлла цо? «كلمة الحق عند من يخاف ويرجى», аьлла цо. Хьо кхоьруш волу адам дуй, муьлхха балахь башхо яц, хьо кхоьруш волу нахана хьалха ахь бакъдерг дӀаалар. Хьуна цара цхьа новкъарло ян мегаш болу нах буй царна хьалха. Хийла пайхамарша бакъдерг дӀаалар бахьана долуш шайн махках бевлла. АллахӀан гергахь деза муха ду, ахь бакъдерг дӀааьлча, хьуна лур йолу ял АллахӀ Дела воцчунна цхьана а дена хаа а ца хаьа. Адаман гергахь деза муха ду, ахь бакъдерг дӀааьлча, хийла ваша вешех ваьлла меттиг ю-кх. Доьзалхочуьнга дас-нанас хьашт доцург ма леладе аьлча, иза доьзалхочух дех-ненах дӀакъаьстина меттиг ю-кх доьзал. Хийла стаг а юьртах ваьккхина меттиг ю-кх бакъдерг аьлча. Вайна гергахь иштта деза ду бакъдерг. Цундела вай хӀума дуьйцучу хенахь кху динехь долуш долу хӀума. Ибну Къаййим Джавзи бохуш волу цхьана Ӏелам стаго язйина цхьа жайна ду, «إعلام الموقعين عن رب العالمين» аьлла. Оцу жайни чохь Ӏеламчу нехан хьал дуьйцу цо. Ӏелам стеган хьал, цуьнан описание ю чӀогӀа чёткий. Цо хӀун боху хьуна аьлча, масала, дуьненан хьоле вай даьккхича, паччахьегара цхьана хӀуманна тӀе куьг таӀийна, ша хӀара-хӀара хӀума кхочушдийр ду хьуна аьлла, куьг таӀийна хилла волуш волу стаг, и дӀасатаьӀначул тӀаьхьа цунна хир долуш долу хӀума вайна хаьа-кх. Дуьненна, хӀара дуьне ша долуш долу хӀума кхоьллина хилла волуш волу АллахӀ Делера куьг таӀийна нах бу боху цо, Ӏелам нах, бакъдерг нахана дӀадовзуьйтур ду аьлла. Цундела Ӏелам стаге, цхьана а Ӏелам стаге бакъо яц, шена харцо гуш йолуш, и харцо, хӀара харц ду шуна, хӀара нийса ду шуна аьлла, билгал ца доккхуш Ӏа. ХӀунда аьлча шен жайни чохь аьлла-кх цо: «الساكت عن الحق كالشيطان الأخرس», аьлла. Бакъдерг шена га гуш, бакъдерг дӀа ца олуш волу стаг, иза тап аьлла Ӏаш долу шайтӀах тера ву аьлла цо. Цундела Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь аьлла: «القضاة ثلاثة», аьлла, кхел еш хилла волу стаг вуй, кхоъ ву аьлла. Динехь хӀара мегаш дуй, хӀара мегаш даций, хӀара нийса дуй, хӀара нийса даций, хьо бакъ вуй, хьо харц вуй бохуш волу стаге кхо хьал ду аьлла цо. Дуьххьарлерниг аьлла цо: Ши саг жоьжахати чохь ву, цхьа саг ялсамани чохь ву аьлла Делан Элчано, Делера салам-маршалла цунна, кхо саг хьалаьцча. Дуьххьарлерниг: «رجل عرف الحق فقضى به». Бакъдерг довза а довзина, Ӏилма Ӏама а дина, и бакъдерг нахана дӀадовзийтина хилла волуш волу стаг ялсамани ю цуьнан аьлла, нийса ду-кх, кхин вухур бу цуьнан бекхам. ШолгӀаниг аьлла: «ورجل عرف الحق فلم يقض به فهو في النار», аьлла. Ӏилма Ӏамийна цо, бакъдерг довзна цунна, цул тӀаьхьа шен цхьа дуьненан хӀуманна Ӏехавелла далахь, шен дегӀан лаамаш хьалхабаьхна далахь, хӀара дин дӀа а теттина, харцонна тӀаьхьаваьзза, и саг жоьжахатехь ву хьуна аьлла цо. Иза нийса ду-кх, харц лийна, цуьнан бекхам жоьжахати ю-кх. КхоалгӀаниг вайна юкъахь дукха нислуш долу хьал ду хӀара. «ورجل لم يعرف الحق فقضى للناس على جهل». Цхьа а бакъдерг хиъна а дац цунна, Ӏилма Ӏамийна а вац, Ӏилма довза а ца довзу цунна. Делахь, хаза тӀедухар а доьхна цо, хаза маж охьахецна цо, хаза куц ду-кх цуьнан. ТӀаккха наха иштта волуш волу стаг лара ма лорий. ТӀаккха ша лара волавелча, баккъала а ша хьанал дерг, хьарам дерг дийцина еза моьттуча, шайтӀо иза тилар чу вуьгу и саг. ХӀара иштта дуй, хӀара вуьшта дуй бохуша, нахана динехь долуш долу хӀума дийца волало иза. И саг жоьжахатехь ву хьуна боху. ХӀунда аьлча цунна хаа ма ца, Делан динехь ахь ца хууш дерг муха дуьйцу? Тахана вай Россин пачхьалкхехь дехаш нах ду вай. ХӀокху конституци ю охьайиллина, масала. Ахь конституци тӀехь дийцахь хьайна луург, хьайна вуза хьожур ву тӀаккха. А Делан динехь хьайна луург ахь муха дуьйцу? ХӀара дуьне-Ӏалам ша дерриге кхоьллина хилла волуш волу Дела ма ву иза. Цуьнан динехь цо даийтина долуш долу законехь хьайна хетар бохуш долу хӀума ахь муха дуьйцу, я аса муха дуьйцу иза? Вай, масала, цхьа жимма чу са да дуьйладелча, вай чӀогӀа Ӏехало вай, шайтӀо Ӏехадо вай, вай чӀогӀа гӀийла нах ма ду вай. Вайна хӀун ю ца хууш, цӀа гина йоцуш йолу цхьа микроб дегӀа чу яьлча, 36,6 лаьтташ долу дагара 37,8 тӀе хьалдаьлча, даьӀаса а доцуш, хьол тӀе хуьттуш, оццул гӀийла нах ма ду вай, «وخلق الإنسان ضعيفا» ма боху Дала Къуръан чохь. Ша адам гӀийла кхоьллина ду ма боху. Вай гӀийла ма ду вай, Дала гӀийла кхоьллина ма ду вай, цундела вай хьал хаа деза вайна. Сахьабаш, Дела реза хуьлда царна, цхьана дийнахь цхьанхьа бахана бохуш болуш, цхьана сахьабичун коьртах тӀулг кхетта, корта батӀийна цуьнан. ТӀаккха дӀа а бийшина, буьйсанна хьалагӀевттинчун Ӏуьйранна лийчар тӀедоьжна хилла-кх оцу стагана шен. Лийча везаш хилла иза ламазана. ТӀаккха сахьабашка аьлла-кх цо, шена тема дан меттиг хаьий шуна аьлла, тема доккха хи ца хилча, ченал куьйгаш тухуш. И тема дан агӀо шена хаьий шена, шен корта хадийна бу, лийча ша мегар вац аьлла цо. Сахьабаша аьлла, меттахь хи долуш ду, ахь хӀун тема дуьйцу? Цхьа агӀо бац хьуна, лийча хьо аьлла-кх. ТӀаккха важа ваха а вахана, лийчина цхьа инфекци яхана хир ю-кх цунна эцчу, велла-кх и сахьаби. И веллачу хенахь и цигахь дӀа а воьллина, тӀаккха и сахьабаша хьан цӀа баьхкича, и Делан элчане, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цунна хьал дийцина цара. Дийцича, Делан элча оьгӀазвахара бах. ТӀаккха элира бах цо: «قتلوه», аьлла, вийна-кх цара, «قاتلهم الله», аьлла, Дала бойийла уьш аьлла. Ӏелимаш наха хӀун бах кхузахь, Дала шайн къинхетамах гена богӀийла уьш аьлла, дина доӀа ду цо царна бах. И доӀа цо дар бахьана ду бах, шайна ца хуург дийцина цара Делан динехь, и саг хӀаллаквина цара. Ахь хьайна ца хуург дийцаро, ахь лоьро шена ца хуург лелийча, и цхьа саг вуьй. Амма бусалба стаг ву, кху динехь долуш долу хӀума ахь хьайна ца хуург дийцича, тера-мера ца болуш дукха нах бойу ахь. Цундела кху динехь хьайна ца хууш долу хӀума вала а волуш дийца мегаш дац иза. Динехь цхьана а агӀора хьуна ца хууш долу хӀума дийца мегаш дац. ТӀаккха аьлла-кх Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «أما سألوا», аьлла, шайна ца хуург хатта ца магара цара аьлла. «إنما شفاء العي السؤال», аьлла, шайна ца хуучун дарба хаттар ма ду аьлла-кх цо. Хаттар эхь ма дац. Масала, хӀинца вайна юкъахь долуш долу хьал дийцича, кхечу юьрташкахь гина суна, вай долчохь гина суна иза, цхьа саг велла хуьлу. И саг велла волуш волу саг дуьненан дахарехь ша лелачу хенахь, кхин баш Дела реза волу некъ ца лелийна-кх цо, Дала къинхетам бойла вай массерах. Но ша лелачу хенахь нийса дика ца лелла и саг. Бусалба ма ву и, ла илаха иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ, ламазций, мархаций гӀийла хилла, и шена ма лелла саг ву. И веллачехь вай дӀа а хӀуьттий, вайна ца хаар ду иза. Вай цундела билгалдоккхуш ду хӀара. Делан дуьхьа, хӀара саг ламазций вара хӀара, мархаций вара хӀара, эвлаяийн дарже хьала воккхуш лаьтташ хуьлу-кх вай цунна деш долу тоьшаллаш санна. А деш долу тоьшалла динехь ворхӀ къиношах цхьаъ доккха ду шахӀадату зур. Ахь гӀу харц деш долу тоьшалла. Бакъдерг ала я таппа аьлла, Ӏад Ӏе аьлла ду динехь. Бакъдерг ала, диканиг ала, я таппа ала, я Ӏад Ӏе аьлла Делан Элчано, Делера салам-маршалла цунна. И бохург дац, оцу стагана тӀехьа диканиг дуьйцу бохуш, цунна цо ца динарг цхьаьна харц тоьшаллаш де бохург дац хьоьга. ХӀунда аьлча АллахӀ Далла хьалагӀаьттина деш ма ду, яш АллахӀна гуш ма ду иза. Хьайн далахь цхьа дика доцуш цхьа а да вац. Делахь кӀеда стаг варар, мерза варар, новкъа вацарар цхьанне. Дала шен боккха хила болу къинхетам бойла кхунах вайх ала ваьлла-кх хьо. Кху хьоьга хӀума ала бохуш, тӀе топ хьажийна Ӏаш цхьа а ма вац цигахь. Вай и харц тоьшаллаш дарра АллахӀан гергахь доккха къа ду иза, дуьненахь мегар долуш хӀума дац иза. Кхин цхьа нах бу вайна юкъахь, кегийрхой хуьлу дукха хьолахь, эцу тобанах кхетташ. Цхьа жиммала дин Ӏамадо цара, интернет чохь цхьацца хӀума шоьшинца чӀогӀа гӀарадаьлла ма дуй и ахь. WhatsApp чохь статус чу ваьлча беа хьехам бу цу чохь, YouTube чу ваьлча беа хьехам бу. Мичча хьо ваьлча хьехам бу-кх хьуна, массо а меттехь, мила ву ца хаьа дуьйцуш, хӀун дуьйцу ца хаьа. Цхьа шен маж вахьа а хоьций, динехь хаза духар духу цо тӀе. Да а хӀуттий, цхьана а де деш стагах вешан ца хуьлу и жима стаг дац. ТӀаккха маьждиг чохь хӀун аьлла динарг кафир вуй, хӀун аьлла динарг муртад вуй, мушрик вуй бохуш, къамелаш а хеза хьуна хийла, масала. И санна волуш волу стага нахана ша жоьжахати тӀе ялсамани чу хӀоттийна малик, иза тӀехӀоттийна малик долуш санна дац, оццул гатто йо цо. Вай маликаш ма дац, жоьжахати тӀе хӀиттийна маликаш дац вай, вайна луург цу чу вохуьйту. Я ялсамани чу хӀиттийна маликаш дац вай. Вайна тӀехь дерг хӀун ду, нахана, делахь хӀара нийса ду хьуна, хьайна хаьа, хӀара нийса дац хьуна аьлла, билгалдаккхар ду. Кхин цхьа а хӀума дац, и АллахӀан карахь хӀумаш ду, и стаг дакъаза ваккхарий, шен лаахь декъала варий. Царна дуьйцуш ду аса хӀара хьадис. Имам Муслимс, Дела реза хуьлда цунна, шен Сахьихь чохь дийцина ду хӀара. Цхьана дийнахьа цхьа мажлис хилла, 1400 шо хьалха. Оцу мажлисийн хазалла хӀун хилла хьуна аьлча, цигахь хиъна Ӏаш Делан элча хилла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Абу Бакар хилла, Ӏумар хилла, Абу ХӀурайра хилла, иштта кхин болу сахьабаш хилла цигахь. Цхьана хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалагӀаьттина оцу мажлисера араваьлла. Араваьллачу хенахьа, тӀаккха и хьа ца вогӀуш сагатделла, Абу ХӀурайрас дуьххьара ша аравелира боху цунна тӀаьхьа, и лаха стенга вахана те аьлла. Ша шен хьал Абу ХӀурайрас муха дуьйцу, цхьогалх терра цунна тӀаьхье ваха хьаьжара ша боху, дӀавоьдуш цхьана пен тӀе кхечара ша боху, цхьа ога дара боху. Цхьа чоь яра боху. Чоьна чувала агӀо тӀаьххьара цхьа вахьтаӀ, цхьа халлаш, цхьа кӀелдӀашхула дехьавала меттиг карийра шена боху. Ша эцу меттехула чоьхьа ваьлча, Делан элча гира шена боху лаьтташ цигахь. Абу ХӀурайра, хьо вуй иза, элира боху. Ву ша, элира боху. ТӀаккха элира боху Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Вала дӀагӀо, элира боху цо, хӀара шен ши мача хьа а эций. Ара а валий, дӀагӀо. Оцу ара а ваьлла хьо дӀавоьдучу хенахь, хьайна дуьхьал мел кхетта хилла волуш волу стегега, доггара «Ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах» аьлла хилла волуш волу стегега ялсаманица кхаъ бу хьуна алалахь цуьнга, аьлла-кх цо. Абу ХӀурайрат и санна долуш долу хӀума шега аманат дина хьаделча, муьлххачунна самукъадер ду-кх, самукъадаьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мачаш хьа а эцна, араваьлла-кх и сиха, пайхамар мачаш массарна а ма ю и сахьабашна. И цуьнан Делан элчанера дуй и къамел хаийтархьама, шегара дуй хаийтархьама, елла цо шен мачаш цуьнга, далил хилийтархьама дуй цуьнан. Ара а ваьлла, дӀавоьдуш волуш Ӏумар дуьхьал кхийтира шена боху дуьххьара. ТӀаккха Ӏумарс элира боху: «Хьо стенга воьдуш ву и мачаш эцна?» аьлла. «И хӀун мачаш ю?» аьлла. «ХӀорш Делан элчан мачаш ю», элира боху цо. «Хьо стенга воьдуш ву?» аьлла. Ша нахега доггах «Ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах» аьлла хилла болуш болу нахега ялсаманица кхаъ баккхийта вогӀуш ву ша Делан элчано, элира боху цо. Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна, и шен доккха куьг иза нахана тӀе тоьхна, кӀегар охьа а вира ша боху. «ارجع يا أبا هريرة», аьлла, «юхаверза, ай Абу ХӀурайра», аьлла. Кхоъ чов йира шена боху Ӏумарс. И доккха куьг нахана тӀе тоьхна, накха лазбира цо шен боху. Охьакхетта, ша охьакхетта меттиг лазийра шен боху. Даган чов йира цо шена боху, оццул хаза кхаъ баккха воьдуш волу нахе шега юхаверза аьлча. Велхар а иккхина, Делан элчанна тӀе вахара ша боху юханехьа. ТӀаьххье Ӏумар чу веара шена боху. «Абу ХӀурайра, ахь хӀун до?» элира боху цо. «Ша хьо цхьана гӀуллакхана вахийтина вац», аьлла Делан элчано. ТӀаккха Ӏумар ибн Хаттаб дуьхьал кхеттера шена, цо иштта-иштта сурт хӀоттийна, юхаверзийна ша, элира боху. Ӏумар чу ваьлча, Ӏумарс элира боху: «ХӀай сан ден ненан метта волуш волу, хӀай Делан элча», хьасталуш дешнаш ду уьш. «Ахь вахийтинера Абу ХӀурайрат, нахана ялсаманица доггах ла илаха иллаллах аьллачарна ялсаманица кхаъ баккха вахийтинера ахь Абу ХӀурайрат?» аьлча, «Вахийтинера ша», элира боху Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха элира боху Ӏумарс: «يا رسول الله، لا تفعل». ХӀай Делан элча, ма де и хӀума аьлла. Ма баккхийтахьа царна и кхаъ аьлла-кх цо. Ва хӀунда боху аьлча, и нах шайн Ӏибадат деш бу Дела резаварехь сов болуш. Уьш шайн Ӏибадаташ Ӏадда а дитина, шена-м ялсамане хир яра аьлла, паргӀатбовларна кхоьру-кх ша аьлла цо. ТӀаккха Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, «فخلهم», элира боху, делахь Ӏадбитахьа уьш, ма баккхахьа царна и кхаъ аьлла. Кхузахь вайна лууш дерг хӀун ду? Ӏумар ибн Хаттаба сахьаби боху вац, Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делан элча ву и, Делера къамел ду цо Ӏадеанарг. Цо ца аьлла-кх цигахь: «Хьо мила ву, ас боху къамелан дуьхьал вала? Ва хьо муха вер вара, ас бохучун дуьхьал?» ца аьлла цо. Ойла а йина, делахь, нийса ду-кх хӀокхо бохуш дерг, тӀаьхьа дӀакхочур бу царна и кхаъ, хӀинца ца баккхар хӀума дац, шайн Ӏибадат деш Ӏадбитур бу-кх аьлла, юхаваьлла-кх, Ӏадбитахьа делахь аьлла-кх цо. Кху хьадисехь вайна лууш дерг хӀун ду? Нахах къинхетам бан АллахӀе дуккха агӀонаш бу. Вай Дала ялсамане, жоьжахате ворхӀ неӀ кхуллучехь, ялсамане бархӀ неӀ ма кхоьллина, шен къинхетам массо а хӀуманел боккха бу ма боху Дала, цундела вай нахана гатто ян езаш яц вай. Вай нахана тӀаьхьа гӀуллакх доцург дийца дезаш дац вай. Вайгахь Ӏилма далахьа, вай долу Ӏилманца, вайн Дала делла Ӏилманца билгалдаккха дезаш ду вай. Вайн ца хаахь, тап аьлла Ӏад Ӏа дезаш ду вай. Дала Ша реза волчу некъахь нисдойла вай. Дала Ӏилмангахь, Ӏамалгахь совдохийла вай. ЛадугӀун Дела реза хуьлда шуна. والحمد لله رب العالمين.